Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 14, 2025, tlawngkai ni nga zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu Paletwa le India ramri fehnak an phit. Kale peng i damlo minung 2000 tlun pawl an ret thei. Mipi ralkap in Mawṭawng khuapi an la fel. Thailand le Cambodia buainak a sosang ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Paletwa le India ramri fehnak an phit. India ram Mizoram kulh Lawngtlai District sungah November thla thawk lam ihsin a sosang zetmi tlangrai natnak a suak. Hi tlangrai nat ngah ruangah nunnak liamtu tiang an um zo. Hi nathrik hi olsam tuti suan awk theihmi a si ruangah minung nunnak ruatin India le Myanmar ram Chin ramkulh Paletwa pehtlaih awknak lamzin pawl cu caan bikhiah um loin kan phit thluh ding a si, tiin Chin ramkulh Paletwa pengpi control tu Arakan Army AA cun thusuah an tuah. Ramri pehtlaihawknak kiang i um Paletwa mi pakhat cun tufang Kaki khua ah sungdok tlangrai ruangah nunnak liamtu an um zo. Hi nat hi suan awk ol zetmi a si ruangah Mizoram kulh Lawngtlai District, Kaki le Chin ramkulh Paletwa karlak pehtlaihawknak lamzin cu ULA AA pawl cun November ni 12 sun ihsin caan karlak an phit thluh tiah kan thei. Paletwa peng Sinlewa ṭaih ne i ULA AA kat lam ihsin an phit tiah kan thei, tiah ramri kiang i um Paletwa mi pakhat cun a sim. Arakan Army AA controlnak Chin ramkulh Paletwa peng Sinlewa ṭaih ne khalah hmunram um mipi le khualtlawng thilphur telin minung 300 hnak i mal lo pawl in sungdok tlangrai nat an ngah. Arakan harhdamnak pawlkom pawl cun Poishuakim pawlkom an tin i Paletwa District sung i hmunram um acozah, NGO, CSO pawl thawn komkhawm aw in hi nathrik a karh lonak dingah le a caan khel tein damlotu pawl an tuamhlawm theinak dingah a ranglam in damlo pawl an tuamhlawm cih thu ULA AA i harhdamnak hmunpi pawl cun November ni 12 sun ah khan thusuah an rak tuah zo. Chin ramkulh Paletwa peng thawn ramri a dai awmi India ram Mizoram kulh Lawngtlai District, Kaki, Tuiding le Lungtin khua ihsin a thawkmi hi sungdok tlangrai pawl cu Chin ramkulh Paletwa peng Sinlewa ṭaih ne i ummi mipi le khualtlawngtu pawl khalin hi nathrik an ngah thluh zo. India ram Mizoram kulh Lawngtlai District sung i khua pahnih ah November thla thawk ihsin a rapthlak zetmi tlangrai ruangah minung paruk an thi zo, tiin zinzoinak tuahtu pawl cun an sim. Kale peng i damlo minung 2000 tlun pawl an ret thei. Sagaing ramṭhen Kale peng sungah beunak hawl raltlantu pawl hnenah damlo tuamhlawmtu pawlkom sizung, People's Healthcare Network Kale sizung le Mobile Clinic pawl i sivai a um nawn lo ruangah beunak hawl raltlantu sung i damlotu pawl cu nasa takin harsatnak an tong i an ret thei nasa, tiah hmunram um thuthang cun an sim. Tuamhlawm awknak sizung ah hin beunak hawl raltlantu le damlo pawl kan tuamhlawm i patti, spirit le hmabuahnak telin datsa, sihlum le sidawh ding si pawl kan neih nawn lonak thlakhat zikte a si thlang, tiah caan karlak sizung onmi sung i ṭuanvo neitu Sibawi Phiu Caw cun a sim. Tuizarh sung lawngah kan sikhan i ra piah awtu minung 100 ihsin 200 karlak an um. Kan sikhan i ra tuamhlawm awtu sungah naupai, phungki, hriamhma ngahtu, operation tuahmi, Kali thlanglam le saklam i sizung pawl cu ralhrang pawl in tumhrim rori in bom an thlak ruangah tufang kan hnenah damlo minung 1000 ihsin 2000 karlak an um. Cu pawl hrangah hmatuamnak, hmabuahnak le sihlum, sidawh ding pawl kan nei nawn lo. Tuvekin tuamhlawm awknak sivai kan neih nawn lonak i a san tla cu ralhrang ralhmai sialtu pawl khuasung an luh hnu ah hmunram um mipi pawl i suah luhnak lamzin pawl a simi Kali le Kankaw lamzin, Kali le Tamu lamzin pawl cu ralhrang pawl in a san zianghman um loin an phit thluh. Ralhrang pawl in dan buarternak thawn raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ruang i hriamhma ngahtu telin damlo minung 2000 kiangkap pawl hrangah tuamhlawm awknak sivai a um nawn lo. Damlotu pawl cu rethei mangbang in an um. Tufang ah ralhrang pawl cu Ṭhauhciang, Ṭhuma, Yazacu pawl ah umhmun an khuar i pehtlaih awknak lamzin pawl khal caan bikhiah nei in an ong tiah kan thei. Pehtlaih awknak lamzin zaten an phit thluh. Tuamhlawm awknak sivai phurh an siang lo, tiah damlo tuamhlawmtu sibawi cun a sim. Sagaing ramṭhen Kali peng sungah ralhrang pawl cun a liamcia thla hnih lamah khan Natchawng, Ṭinta, Nansawngpu, Cawyaw le Kukul khua i um sikhan pawl cu raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah tuamhlawm awknak sivai thawng tlun kan sungral, tiah khuate pakhat i harhdamnak lam ṭuanvo neitu cun a sim. Damlo tuamhlawmnak sikhan pawl bom an thlak ruangah building pawl khal a siat thluh, sivai khal a siat thluh, damlo pawl khal hramlak le lamzin kap ah tuamhlawm an ṭul thlang. Kali peng sung i Ṭinta, Kukku, Yishin, Inchun, Cawyaw, Natchawng, Ṭhuma, Napmiau, Yazacu, Tong Ingsu, Leingsu, Nanhan Nuai, Kanci, Kantaya, Nansangpu, Mawlai, Kali Khuathar, peng 56 khua, Cianset Kung, Ciaphanet, Yamiu Awng, Sobo Yisin, Miahsing, Miahlin, Leppanchawng, Pintaw U, Pidawta, Mawsi, Pingkhungci tualsung mipi pawl cu a him ding tian ruahnak hmun ah beunak hawl ral an tlan i tuisun ni tiang hnangam zetin inn lamah an tlung thei hrih lo, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Mipi ralkap pawl in Mawtawng khuapi an la fel. Myanmar le Thailand ramri pehtlaihnak i khuapi pakhat a simi Tanintharyi ramṭhen Mawtawng khuapi cu KNU, KNLA hruainak in dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in November ni 14 zing ah ralhrang council kut sungin an la thei. Ralhrang council pawl in number 224, Kerang Battalion Khalaya 224 hrambunmi Mawtawng khuapi ramri biuha sakhan cu Karen National Liberation Army, KNLA Brigade 4 hruainak in ṭangkhawm mipi ralkap pawl in November ni 12 zing ah luhcilh in an do thawk. Rallam thuthang kilhimnak vekin operation an tuah lai i dovawknak thu pawl cu pholang hrih lo dingin KNLA Brigade 4 i ṭuanvo neitu pawl cun mipi pawl hnenah zaangfah an dil. Asinain November ni 14 zing lamah cun ralhrang council pawl cu dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in nasa takin luhcilh in an do ruangah khuapi cu ralhrang kut sungin ziangkim an la thluh thei. November ni 14 zing lamah Mawtawng biuha sakhan i ralhrang council sungtel ralkap minung 50 hrawng cu ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa takin do ruangah an kem suahsan in Thailand ram ah an tlan hlo. Ralhrang siseh, palik siseh, ralhrang council kuthnuai biusawṭhi telin an zate minung 50 hrawng an si. Khalaya 224 an hnget kho zetin ṭamhmun an khuar. Ramri biuha kem ah an um. Thailand ram ah an tlan thluh. Mawtawng ralhrang kem cu hi pakhat lawng hi a si. Ralhrang pawl cun umhmun khuarnak khuapi an suahsan ruangah dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in ralhrang kut sung ziangkim a la thluh thei, tiah rallam thuthang hrampi pawl cun an sim. Thailand ram sung i a tlantu ralhrang council sungah ralbawi pathum pawl cu hriamhma besia takin an tlan ruangah Thailand thuneitu pawl in sizung ah an fehpi cih, tiah theih a si. Ralthuam hrekkhat cun laksak i kap hnih karlak dovawknak ah ṭangrual mipi ralkap pawl cun ralhrang kut sung ralthuam tamzet an laksak i ralhrang council hrekkhat pawl cu an ralthuam thawn Thailand ram i tlantu khal an um. Ralhrang pawl in sin ralthuam hrekkhat cu kan laksak ngah. Ralhrang ralbawi pathum pawl cun hriamhma a besiat tuk ruangah Thailand sizung ah an tuamhlawm cih, tiah kan thei. Hi hriamhma ngahtu ralhrang ralbawi pawl cu Thailand ram sung ṭuanvo neitu pawl in sizung ah an fehpi, tiah kan thei. Ralhrang pawl cun Myawaddy, Tingkang Nginawng le Asia Highway zin ah ralhmai an sial sal i an sunzammi hmunram pawl an lak sal tum lai ah KNU, KNLA khal in Tanintharyi ramṭhen ah operation nasa takin an fehpi i ramri um khuapi pakhat cu ralhrang kut sung ihsin a rak laksak thei. KNU thupuangtu Padu Saw Tawni khal in kan khualtlawnnak lamzin cu a harmi a si ko nain ralhrang pawl in dik lo zetin mi uknak pawl pakhat hnu pakhat kan siatsuah vingvo ding. Cawl lo rori in ralhrang dovawknak kan fehpi ding. Ziangkim hi a ṭha bik in kan fehpi ding ti mipi pawl hnenah kan lo sim duh. Mawtawng khuapi an lak theimi parah kan theihpi lungawinak kan langter. Ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang umhmun khuarnak khuapi an luhcilh lai ah ralhrang council pawl cun raldonak vanzam thawn bom thlaknak, ralthuampi kahnak siseh, drone thawn bom thlaknak pawl kha an fehpi. Ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlaknak ruangah Mawtawng khuapi um mipi pawl cu Thailand le Myanmar ramri pehtlaihnak Mawtawng le Singkhun ramri mi kiangah beunak hawl ral an tlan i Thailand thuneitu pawl cu minung nunnak ruatin an ṭulsammi ei in pawl khal an pe. Cuih tlunah dovawknak sungah Mawtawng khuapi ummi pakhat khal hriamhma ngah ruangah Thailand sizung ah tuamhlawm rero lai a si, tiah zingzoinak tuahtu pawl cun an sim. Mawtawng khuapi cu Thailand le Myanmar ramri Phra Nakhon Si Thammarat Province khuapi thawn aa pehtlaih awmi sumdawnnak i an hmanmi khuapi a si. Mawtawng sumdawnnak kempi cu 2023 May thla an rak thok i tufang i dovawknak pawl ruangah sumpai leiluannak kempi an khar thluh zo. Hi hmun pawl ah ralhrang pawl cun hrilawknak tuah an tum. Asinain tui dinhmun ah ralhrang pawl cu sunzatlaknak an ton ruangah ziangvekin an fehpi vivo ding ti theih a si hrih lo, tiah ramri kiang i ummi pakhat cun a sim. Ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin khuapi an lak theimi ah ralhrang nung lai minung tamzet an kaih thei vekin ralhrang pawl in sin ralthuam tamzet an laksak ngah. KNU, KNLA le ṭangrual mipi ralkap pawl cun tuhnakin ralhrang dovawknak fehpi vivo ding kan si ruangah dunglam ihsin bawmnak in petu mipi pawl dinhmun in nan tha thlah lo tein dinpi vivo dingah forhfialnak kan lo nei duh a si, tiin ṭangrual mipi ralkap pawl cun an sim. Thailand le Cambodia buainak a sosang. Thailand le Cambodia ram hnih karlak i pehtlaihnak a ṭhat lo ruangah le Ramri thu ih buainak pawl ruangah Cambodia ram cun ramri kiang ih khuate pawl cu hmun dangah ṭhawn aw thluh dingin ralrinnak an pe, tiah Cambodia ram sung ṭuanvo neitu lam cun an sim. November ni 13 sun ah Thailand ram thawn ramri thu ah buainak, ṭongkam elawknak le kutthlak awknak tiang a suak. Ramri karlak ih buainak a sosan ruangah ramri pehtlaihnak ih khuate pakhat, innsang 250 tlun umnak, ramri thawn kilometer 30 hrawng hlatnak khuate pakhat cu Buddhist biaknak tlawng inn pakhat ah an ṭhawnter thluh, tiah Cambodia ram sung thuneitu pawl cun an sim. Cambodia ram pawl cun Thailand ram pawl in dik lo cun ralthuam an kah ruangah Cambodia rammi minung pakhat a thi, tiah an sim. Hi thu ah Thailand ram pawl cun hi dovawknak hi kan ih fehpi hmaisami a si lo. Cambodia ram pawl ih fehpi hmaisami a si. Cuih tlunah kan rammi hrekkhat pawl cu ralphaw an kai. Curuangah tu vekin ralthuam meithal kan hmannak a si, tiin Thailand ram lam cun an sim. Thailand le Cambodia ram hnih karlak ah July ni 24 ihsin ni 28 sun tiang ramri thu ih buainak an rat neih hnu ah caan tawkfang kahcolhnak a rat tuah. October thlacam ah America le Malaysia acozah pawl ih thurelpinak in ram hnih karlak ah kahcolhnak tuah dingin lungkim tlangnak hminkhen an rat tuah. Asinain tuih boruak ah ram hnih karlak ih buainak tete a suah zo ruangah ram hnih karlak kahcolhnak a hmun thei nawn lo dingin a lang. Kan dungzarh sung ramri pehtlaihnak ih palpawh bom puahmi ah Thailand ralkap minung pahnih pawl in nasa takin hriamhma an ngah. Cumi ihsin thawk ram hnih karlak ih kahcolhnak a siatmi a si. Tu ahcun ram hnih karlak boruak dinhmun a ṭha nawn lo. Ziangtik lai caan khalah kap aw thei dinhmun ah an ding ringring. Thailand ram pawl cun hi palpawh bom hi ram hnih karlak ih kahcolhnak hrang lungkim tlangnak kan neih hnu ah Cambodia ram pawl in tihrim rori an kamsalmi a si, tiah an sim. Cuih hnu ah Thailand ram pawl cun ramri kiang ih um Cambodia ram sung mipi pawl cu meithal thawn an kah ruangah hriamhma ngahtu khal an um. Cutin ram hnih karlak ah boruak a sosang vivomi a si. Hi buainak ruangah Cambodia ram sung thuneitu pawl cun ramri pehtlaihnak kiang ih um mipi pawl cu hmun dangah ṭhawn aw thluh dingin ralrinnak an pe. Ziangruangah hmun dangah ṭhawn aw thluh dingin ralrinnak an pe ti cu theih a si lo nain ram hnih karlak ah dovawknak a suak tum khal a si thei. Cuti a si lo hmanah ramri kiang ih um mipi pawl an him nawn lo ruang khalah a si thei. Cambodia Prime Minister cun hi dovawknak thu thawn pehpar aw in a zalenmi zingzoinak kan tuah ding, dik lo zetin hriamhma ngahtu le nunnak liamtu pawl ih thisen a lak lonak dingah a dikmi theihpinak kan hawl ding ih a ṭul dan in zirim hmalaknak kan nei ding. Thailand ram pawl in thil sual an tuahmi parah ngaidam an dil a ṭul. A si lo hmanah nunnak liamtu le hriamhma ngahtu pawl hnenah an phutawk tangka an pek a ṭul. Cuvek an duh lo a si le kannih Thailand ram pawl cun a ṭul dan ih zirin kan feh vivo ding a si, tiin Cambodia ram Prime Minister cun a sim. Thailand le Cambodia ram hnih karlak ih buainak pawl zoh tikah a liamcia kum 10 lam ihsin hmuak thiam lonak an rak nei. A hlan siangpahrang san ihsin buainak an rak nei ih ram hnih karlak ah dovawknak tiang a rak suak dah zo. Ram hnih karlak ih rualremnak, kahcolhnak diktak a um thei lo a si le Israel le Hamas an hluan thei, tiah leitlun zingzoinak tuahtu pawl cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.